Witam, jestem DJ2P, a to jest 4. odcinek serii Zagramy FIFA 12. Tak, teraz zagramy sobie mecz w Werder Brema. Zagramy sobie oczywiście podstawową koszuleczką, oni też. Dobra, jest równy, ok, są wszyscy. Dobra, nie. Tak, kurde, muszę coś ściszyć. Albo co tam. Witamy Państwa z Old Trafford, Teatru Marzeń. Spotkanie komentować będą Nani. O, Nani. Jaki on jest szybki. Na co stać Manchester United? No. Ciekaw jestem Twojej opinii, bo rozpoczynamy przygotowania do sezonu. To Kibicom tej drużyny marzy się tytuł mistrzowski, ale czy oni są już gotowi do takiej gry? Oh my god. stuprocentowa okazja. No jak się W piłce. Ucieczka, ale nie uwieńczona sukcesem. Runę. Ty walu. Kiedyś zakupię Casillasa. Ciekawe, czy mi będzie stać w ogóle. Nie no, kiedyś na pewno. Dobra. Czy to wykorzysta? Napastnik, gol! Cudownie, kapitalnie. Pierwszy gol. Wiecie co? Dźwięk sobie trochę ciszymy do powolno. A komentarz to sobie w ogóle wyłączę, mi będzie potrzebne. Trybuny są za głośno, weźmy sobie użytkownika. I to. Dobra. No. Coś mi się te ślizgi nie podobają w tej FIFA, wam powiem. Są jakieś w FIFA 10 były spoko. A może nagram? Nie, w FIFA 10 nie będę nagrywał, bo nie ma sensu w ogóle. O fuck. Dobra, przejęcie przez Patryka Evre. Nani przy piłce oczywiście. I Rooney, piękny gol, asysta Nani. Chyba Nani, tak, oj oczywiście. Jego cieszynka. Zobaczymy sobie powtórkę. Nani podaje do Rooneya, Rooney praktycznie na pustą bramkę dobija. Jak on to zrobił? Też tak. Berbatow przy piłce. No jaki dev. Przyblokował, czy będzie rożny? Tak, pierwszy w naszej karierze. Co on zrobił? Fuck. Dobra. Odegrał.
Dobra, znowu rzut rożny. Teraz myślę, że jakaś akcja się uda. O, po co? No co ja zły guzik. O, spoko. Oh my god. O kurde. Spoko, pozdro. No, mogłam podać tam do chyba, nie wiem kogo. Szukałam. Się nikt nie wysuwał. Aby mógł. To było trochę chamskie. Wysuwać się. No. Mogłeś zdążyć. Dla nas rzut. No, rzut z autu. Fuck. Dawaj. Dogonisz go. Ładnie. A żem zmiksował. Czekajcie chwilę. Witajcie, już jestem. Znów mecz, spoko, już jestem. Chcesz? Oh my god, jaka długa przerwa. Nie było mnie godzinę. Miałam obiad, potem wyszłam na chwilę. I tak. Nie wiem, o czym gadałam w ogóle. Czymś fajnym, no to mówcie. To piszcie w komentarzach. Jak poruszyłem jakiś temat, a nie zakończyłem. A wiem, że poruszę w następnym odcinku na pewno. Takie dwie ważne sprawy. Jedziesz gościu. The fuck. Nasza. To dwie smutne nawet sprawy. Nie! Fuk. Pizarro! Capa! Gumbo. Dobrze? Runej przy piłce, Runej mija po krańców, ale z ostatnim jak zawsze sobie nie daje rady. Ale przerwa 2-0. Runej i Berbatów. To bramka, nie wiem jak to bramka. To jest nasza bramka, jak piękna asysta na niego już. A nie, to Berbatów, tak. Tu jest piękna bramka Runeja. Pizarro. Borowski schodzi i Wesley. Wchodzi Cross i ktoś tam jeszcze. Cross i chyba Barry Jeffrey, czy jakoś tak. Te ich imiona są jakieś dziwne. Out dla przeciwnika. To tak na polem karnym. I 2-2, nie, dobrze. Dega, spoko jest. Powiem.
To jest bardzo dobry bramkarz. Polecam sobie zagrać Manchesterem jeszcze z nowymi składami, to będzie już przerypane. Na przykład będzie Kagawa. Schodzi. Czerwono. Zwalniam. Oh my god. 50 minuta i koło bramki. Dobra. Dobra. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Znów meczek. To jest ich, nie? A nie moja, dobra. Mi się przypomina pierwsza połowa. Runej. Adam zmaścił i rzut rożny. Sorry, że tak czaskam jak strzelam, ale mam na spację, a moja spacja jest jakaś głupia, jest, no jest taka głośna. Evra. Jones. Evra. Kurde, miałem tam podać i potem podać do tamtego i taka akcja by piękna wyszła. I może by był gol, 3-0. Oh my god, dobra. Oh my god. Nie wiem, czy mi cały czas mówię oh my god. Mniejsza. To persiuk, I want to persiuk. Runa jest sam na sam. Wykiwa jakoś bramkarza. Co? Nie... Salmon sam na sam, to fuck. No spoko. Zmaścił teraz, Boże, ja jestem słaby w FIFA, ale jakoś się jedzie. Między nami. Taka broni. Jest tu ktoś, do kogo bym mógł podać? The fuck? Oh my god, jak ja tego nie lubię. Może czekajcie, bo mnie wołają.